Thab tes koj tus dub liab mus rau lawm. Ua si, noj tav qhuav lawm me tub, tso nrug tav qhuav no mas, noj tav qhuav lawm. Tso me ua si me ntsis ua tiag tuaj. Nqa pem tuaj tod, nqa pem tuaj tod, tuaj tus liab tod. Tus koj tsis rub rub tsis nrau, nyuj mos no ces. Koj tso nws mus tom pob tw no mas. Koj tso nws mus no tom pob tw no mas. Tso mus tom pob tw tiag. Ib kub xwb qwb yog ib tais ntshav los los. Hais tshaj plaws hais. Tsis yog dog dig, tais sab los ntub ntub. Tsis tsum dav, tsis tsum dav, tsis tsum dav, tsis tsum dav, dav me tsis nrau. Koj tso ntev ntev li puas tau li nrau. Koj muab tus me npog kiag rau. Nej txiav rau. Rub tus me rau, tus me nrau ntej ne. Tso hnia nws. Txhob ram, txhob ram, txhob ram. Txhob ram, txhob ram, txhob ram. Nyiv neb tso nws tsis nrau ne. Tsis tab, tsis tab, tsis tab, tus loj ceeb tsis tab. Tsum cev pem rau. Nej txhob qw, txhob qw, txhob qw, tus neeg ceeb ceeb. Neb rub tso nws, neb tso nws cuab cuab mom tawm tso mas. Tso cuab mom, tsum rab, tsum rab, tsum rab. Tus nrad ntshai txhob ram ne. Nrau los. Noj tav quav. Tsum rab, tsum rab, tsum mus rab, tsum mus rab. Tso nws ua li me ntsis nws nkaus tiag. Nej txhob ua twj ywm, ua twj ywm. Tuav hlua li puas tas, koj mus tuav hlua twb li puas tas. Tuav hlua li puas tas.